padong na liya, ihiugan nuay puwo. O toon hinga ni maat, ni Jesus di pun hiugan. Hi Jesus hiugan ng tagunan, mangitinor iyate. Hi Jesus hiugan ng tagunan, inan maatan ay puwo. Yay padong na'y punhiduman, nuwajay lunhiglan po pa. Yahiyay mangin pariunu, pangwatatan ng hilo. Uy, Jesus, iugan ng tagunan, mangiti